Buddho dhormo mote hare bichchej guribong? Omuk thagur, ene baj thagur, bichchej no guribi ar sigun ar. Ogrobojo bhante, igun bichchej no guribi ar, mui kong bujoj. E Uttor Pal Bono Bhante siccho. Parok guri dile hi hoide, Burma jo, Burma jo, mui mana gojjong Uttor Palore no jebar. Je somaj jal gacche goi je je. Te iya, Ogrobojo gom kam gojje, harap kam gojje ho. Mana gojjong no je, osikkito manuj tui sidu gel no je. Changma ijjottan hei dibe goi. Bujoj? Te Ogrobojo je da, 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 no da goi du. Te somaj jal gacche irani icche goi. Te ducchar kan. Ogrobojo bhante ro. Honjo te somaj jal gacche ira icche goi, bujoj te? Aro bekke hoye. Hoda na hoyo. Aro bekke hoye. Sapta sringso bodhi bekke dhormo oi. Sari ejje sudre bekke hoye hi hoye? Poncho indriyo, poncho bol, sotto bojjongo, sari sotipottan, sari sommo sesta, sari ridhipad, arjo ostangik margo. Ibe hoide sodure josur jore giriye bekke gora hoide. Aro bekke hoye sutro, binoy, obhidhormo, surosi dhormo skondo. Ibe mone rakkho iye bujoj. Te somogro Tripitokore te songkipto golle otte sapta sringso bodhi bekke dhormo. Aro songkipto golle sodurajjo sotto bujo ai. Mone rakkho iye bujoj. Te sodurajjo sottottun ei sutro, binoy, obhidhormo ucche de. Bujoj? Ei sodurajjo sottottun hi ucche de? Obhidhormo ucche, goda Tripitokko. Bujoj? Bekke ucche de. Te accha. Te Rajyo bhante jedokkani hoda holo, te idu borokkani oporad gojje. Idu hi hoye sologot, borogot, dibate guri dide manuj. Mui na se mangi jong, te jene je. Hi sorbo hara pati gua, hi pati bujoj? Buddho hoye de pati banebar. Changma ele dibati oyon. Te jene je, sai suno. Te mo hoda sune patiyan bangi diye goi. Bujoj? Changma hoi pati guri te dibati. Sorbo, bujoj? Te tare gojjonge te ekke Rajyo bhante hoda hong. Te minit kuye de mui Tripitaka sastro bisarot. Mui bek sastro pojjong. Paroski, sobat. Mui suni luyong. Te tenduliyot Changmare honge iye ekka Ogrobojo ekka proshno goro hoide. Hi hi? Rup ki? Rup somudoy ki? Rup nirod ki? Rup nirodor podoi ba ki? Era ligine ini jondoi. Tare. Ingreji, te ekko gudi some goi, more dagi duai de hor. O aki. Kuri iyen do mui no parong goi hor, tui paro ni hor. Ar tui Tripitok bisarat bole tui, ar tui no parile hona paribo. Tui uye ode mui puri bilong goi hor no parim hor mui. Te rup ki, rup somudoy ki, rup nirod ki, rup nirodor podoi ki? Te siyan no parile tui hon Tripitok bisarot? Ei jotto bile te tato gyanan nei ki. Bujoj? Buddho hotte asol sini, rup, rup somudoy, rup nirod, rup nirodor pod. Te siyan Gyaneswar bhante bichar gojjong, chup. Aro bor bor dangor bichar gojjong. No madon. Te tahole to kichu nei. Bujoj? Tahole bujotte rup, rup, rup somudoy, rup nirod, rup nirodor pod, ini janile te dugottun gire mukto oi pare de. Bujoj? Ei somosto jinis te no jane, te dugottun gire mukto oi patto noi. Bujoj? Te ekhon hi honde Tripitok bicarot pora poribo, hi honde Pali bicarot pora poribo. Son biji ekko ele orot olo bujunge. Son biji biji hai, boiyot lega agede. Te jara hojire jeye, ikko bhikkhu, orot bhikkhu gajo tole boi age. Te hoide, te ajin na sugu hude. Son biji biji hangotte mui duk, hekkun ui diye se sari, duri, hekkun ui diye ta aju salam guri hujje hoi, bhante muiyo boro hujje hom gor. Te boro hujje hoye, ek sapta komota bone orot to lab oye. Sibe ki bebsa guri heno? Son gabi gabi, son biji biji gabi. Ei je degede ta do mane ki akkune je ene bai lage na. Son biji je boi hona hu. Te na ole sen je ui sari ajjo sotto gyan tar udoy oyede. Sari ajjo sotto gyan jodi udoy oi, protitto sompotti gyan jodi udoy oi, asokko jodi udoy oi, te na dugottun gene hoi pare mui dugottun mukto olung, suk. Ei gyan udoy no ole, tumi duk peba, norok puribo goi. Te Buddho do hor, sari ajjo sotto protitto sompotti, ei dhormo jodi te no jane, te no buje, te odhopate jebo, punojonmo obo, na opayot puribo goi. Te do hoi jade. One hoi dile o, sari ajjo sotto no janile, no bujile, protitto sompotti no janile, no bujile, sigun opayot jebak, punojonmo obak, Odhopate jebak. Ei, odhopate jebak de, bujor? Egon so, ta oide. Bono Bhante doctor hitte hoi. MA pass o no paribo kong. Kiya? Progga Bhante ebar sorot jai. American doctor ole sot no jebo, te lajebo, bujor? Bujor? Iye tumi yo jeba iye. Progga ole mijibi, Anando Biharot jeba. Bujor? Ei je ekko doctor, te Anando Biharot jeda noi, sorot jeda noi. Ei jino bodile mitto noi. Halloi jodi no miliye, no miliye nirban jei pare de, ebatte igun sadharon bhikkhu. Halloi milibe, song guribe, Sariputro ho, Modgulayon, Mohakoshyop, Anando, sekke oro no nei. Ei sigun be miliye, igun je mohagyani, ha, arjo sigun. Tara hon pode je gelak, sei pot lokko guri ami, sei pode gele ami dugottun gide mukto obong ebong nirban suk upolobdhi guri paribong. Bujoj? Te Rajguru Bhante Tripitokko pojje goi, te nije uye monot nei goi, puri pellong goi. Bujoj? Kichu nei. Te egon dhormo sen, sutro binoy bol noi, bijai no guri bujini. Egon sagotte judi polliye binoybo 4 bojor, sutro 5 bojor, obhidhormo 5 bojor, 14 bojor pora poribo. Te kichu monot guri paribo de, bujoj? Sini ba school college baneye pora poribo. Bujoj? Ama bhikkhur, mui sange mui gyane ja degong, ei schoolot porana usit noi. Schoolot porle Buddho dhormo ar hi ode, poriyani oi jebo goi. Mui bol hoda hoi hodon, hoda tha hole bole suor hadon, mer hadon, mattor tun de oni osiyan. Ei idu iya suni jodi bar. Mui nuo nuo idu songni more mile huyon dide. Onath ashromo mattor, iya, thakur. Matric bele porikka dedon doi. U togol suri du. More mile huyon de Changma mile. Nogolot bele duri bijon. Mattor oide Hindu mattor, Musulman mattor. Nogolot piyon de duri, matric porikka dedonde. Todat duri bele nigili de ekka iskulottun bel bel baro sadhu. Se mile une uram bhante hor, ami bella jeye hor. Sa, duchan kar ho, ki, ta uno duchan mattor uno ho. Duchan khao. Hi? Acha, toda tuli niye gelo de. Kiya, tumi sadhu, tumi nokol kiya goro, hi goron de? Ei, te ijjottan har jai, har gel? Thaule ijjot gele noi? Ei, sun ki nada manjo puo, gorib manjo puo, gom manjo puo, ekkoyo thagur no hodon. Bujoj? Ei, Progyananda me kuje de, MA pass ole M, Bimol Biswa. Hun mala dega nei. Nada manjo puo no paribo ar. E Progyananda Bimol Biswa bat, ei Brahmadotto hotte tui thei pare ni sa, te udi thei pare. Bujoj? Aro MA pass manuj ebak, mua. Te ebak no ebak sei. Mua, te MA pass guri age ki? Eh? Te teyo hoibe, "Oi, mui goro bujole MA pass guri ecchong." Te aro ebak no ebak ho. Ebak. Bujoj? Ei je ki, ei Gyaneswari bhante loi, Ogro bhante, te hi huyon more? Hoje MA pass, BA pass tun probojan odi. More huyon de. E Gyaneswari bhante, Ogro bhante. Mo akiya, hoje sigun ami kena duri, hoje sigun hoje tu probojan odi. Gyaneswari bhante huyon de. MA pass, BA pass bele probojan odi du. Bujoj? Tara bele sigun doran. Bujoj te? Accha, accha, Brahmattore dorile, te je pap gorile norok no puribo goi. Te tare dorile pap gorile te norok no puribo goi. Tale tore hi ubodes no dibe ke tara? Gyaneswari bhante ubodes dibe to noi. Ogro bhante no paribo. Tale te pap gorile norok no puribo goi. Puribo na. Ei, tahole nije Ogro bhante hi dora je MA pass, BA pass. Te kun balo na tara, Gyaneswari bhante nada manjo puo. Ei je Gyaneswari bhante je idu ecche, amare Buddho dhormo prochar guri ecche no ede. Te nada manuj pora ecche, one hona. Gom manjo puo ekko jiyo di daju. Gom manjo puo ekko no daju. Bekkun nada manjo puo. Bujoj? Ei je mui hotte, ei boiyun judi bekkun songgroho guri parong. Bujoj? Changma, Borgua, Marma, ei MA pass, doctor, mo hoda suni ai tumi idu sot disot ejo, judi no ele Musulman oi jebak idu. Hoi, jara Borgo thakur bekkun habor pele bekkun bol olode. Ugure Borgo mile ecchon ni satri. Hoide bhante iyen hon doliya. Hi? Hoide lal habor loi BA MA poribo, bekkun habor sari sari hoide ekka BA guri berai. Ei doliya Buddho dhormo thaibo ni? Bujor? Te sedokke ole ta buli lugge mile une ninda gotton bekkune. Hona? Mile une hi diye? Ninda gotton. Musulman ninda guribo gana ole hona? Musulmane ekka ikko, mi ikko bodrolok Musulman. Te more hor. Hoide, "আপনার ধর্মে সেটা কি?" ও কি? লাল কাপড় দিয়ে আমি কলেজে দেখছি, আবার hoide officer হয়ে গেছে, hoide bol oye, সেটা আপনার ধর্মে সেটা কি? Ine dhon nei, hona, bo de nei, bo nei, puo de nei, puo nei. Aro hoide je officer oye, eta bol oye, সেটা আপনার ধর্মে কি নীতি? আপনার ধর্মে কি রীতি? Te do jeriyan, ei, te ragotton. Ei jini gotte honna, Bolgua nada manuj, Changma nada manuj, Mog nada manuj. Bujoj? Urinne Bolgua nada manuj hole, oi bhante hoi. Suor hadon bere ta ugure ekkune, Musulman mattor tun. Mere hadon, udu bol hole di go Mog thagur, matric porikka dede, matric porer. Ko Musulman mattor ole macche de. Ki no mare ni, te so mokodoma gojjon. Te chairman tobe ne mal suri. Te tobe ne, te mattor bo hoide mui do thagur no maro. Mo satro majjon gari mui. Accha, thik ro, boga horo duchan kharo. Te hoide mui thagur no marong mui. Mui mo satro majjon gari mui. Te duchan kharo bo. Thik, mattor bo dujo bole thagur bo dujo horo. Bortomane je punyo golle, te suk bej oi. Te purbo jonmo pap, bortomano pap, ei no paribo ase hotte. Bujhor? Te kaje tumi sojjo goro, bujhore? Sojjo gora puribo. Pore soto onisto goro, sojjo guribar hoye Buddho. Hona? Sojjo goro. Te eto boro Bhogoban Buddho porjonto purbokrito pape hoto oye, hona? Bhogoban Buddho porjonto nokkotro poriman punyo, somudro jol poriman punyo, akash sodrisho punyo, sumeru sodrisho punyo, ononto punyo rasi Bhogoban Buddho yo purbo jonmo pape nei hosto oye. Ar sadharon loker hodai baki. Bujili ya? Ami to sele mije mije duk gori paribo. Hodo hodo bhabna guri de. Sire bhog gora no puribo. Buddho bhog gojje hona. Ei, tahole bujotte tumi onyai ham no guriba, bujor? Ponchosil paleba, prani hottya no guriba, sur no guriba, bebisari no guriba, mije hoda no hoba, mod, ganja, habing, ini no kheiyo. Te Ponchosil palele hi oi? Dhoni oi, unnoti oi, sribiddhi oi, bujor? Ponchosil no palele ye gorib obade, bujor de? Ponchosil no palele hi oye? Gorib obade. Ei je paribo gorib, mod hadon, jua hadon, bujor? Ei, no paribo ei juan. Ei je buri hotte nirbanan gom pai. Bujor? Rag, dej, moh no guribe, bujor? Ama dhormonot hi rag, hingsiya, ogyan guri mare. Rag, dej, moh no gurile nirban oi jebo. Bujor? Oi jeben, sadhu, sadhu bajje.